Aja hili rāzangakha athumwui thāda, athumna hāngda khalei hithākha hithāi da hāngakha thāda ithumlili ithumwui career wui vang thāda motivate kachungkha sāya. Dignitaries, ex-servicemen, and also to the youth who has made this program a wonderful one. I'd like to invite Ma'am Chui first for the audience. Aja hili rāzangya. Iwui thāda shipaiwui thāda hāngnile, thāda recruit sāki jile thāda. Thāda matheishingkhuida, thāda theishingkhuivai kharāna, apam ya. Thāda theikhuila tarākha samphangpamai, thāda shipai kawui thāda. Khayā khalei, khayā kajila, thāda tarākha theikhuipam. Thāda aja hili rāzangakha athumwui thāda athumna hāngda khalei hithākha hithāi da hāngakha thāda ithumlili ithumwui career wui vang thāda motivate kachungkha sāya, ringphāya. Thāda athumwui khutlai kathā, thāda athumwui tamchitheida khalei ot, athumwui sāchitheida khalei, nganingda khalei posture katonga china thāda ithumli motivate kachungkha sāngasaka. Iva nganuilakha eina thāda iwui aim in life hi shipaili thāda seisai sāva ya. Kha chiwui eina thāda rarsongmānakha thāda aim in life la khangachei rāya. Kha chi thāda ashina hithāda career guidance sākhamili thāda iwui vangla kala thāda ngasotnaobing kaikha rākazang vangla thāda ina theikhuili yangkhava athumwui vangla kala iwui vangla thāda shipai kajiwui vang hi motivate kachungkha sāi.